Jangan ngomong kan. Lah dong ikut tontong tahu mak. Iya. Iya jadi dong masih siri tontong tanuan lolo asih jalo hita peroni siri ya. Asih diar hita mengontok mengempas kulu beni tontong tahun. Per musik mekam nomor 2 menghujai asih lape yang nami mengontok kulu beni tontong nabion. Baik. Iya to kenari ta morotan to kenari pe.
lagi pada sekitar lagi ni. Jangan siam din ban pangaluluan hujay. Jon, satangga dong. Nejama tontong nami itu lang. Iya, jalur betulang. Nejama. Iya, oke. Nonton. Ucok kita. Iya, non betulang. Lang marpak kurangi bani sangatmu. Sugar sonari pepadas kanami malas mahurmu menjalon jalo hamba. Iya, surut kita. Langadong behita si betondong na lang dapotan din ban pangaluluan. Marbalos kita. Langadong be malas suhur. Terpuji magoran ni Tuhan. Terima kasih ma tanami hubungan Syam makelanami keluarga besar Damani. Bani otangan ni Syam domaroh kanami manggoki dilo-dilo ni Syam das kanami ilo-bilo rumah ni Syam namar sangat namar tuahon. Ibagas na koras na Syam jupah ni hanami petondong ni Syam ibagas nasihat kumani. Ay matongod tulang. Ay manamaka mangsun hurjan tabani panorang on nado manjalo pa masumasuan pertuah jabuan panogolan nami. Alanian magkala marhidehon haruroh nami marodoran ganjang kanami majupah kon na Syam. Ibuan akturang na Syam dunak kunay ay maburas tenger. Tunggo nami mahubani Tuhan. Tenger matungon paruhuran ni Syam. Tenger maparton din ni Syam. Ay matungon tulang. Puri ni sunay pinabuhay tarbahin kanami. Puri sunay pinabuhay tarbon hanami. Adong duhatan ni upasa na makatahon. Boras ni sa pakon boras na marpere-pere. Horas mga Syam na magdalohon. Horas masibiyat tendong na magdalohon. Ay matungon tulang. Ay mahata nami humbani tendong jabu morga munte. Nalegan-legan tutur hita dia kahorong ni hula-hula. Nalaho pasahaton akas beritoti. Nalaho makatahon beras tenger. Yalop kanami mapoda humbani na perlu tulang nami morga purba. Sonahat tulang. Tersingat beras tenger naduk mayon doskun kita. Sadama hatat tulang. Ay ma elek-elek nami bitulang nami. Sonahat tondong pamubus sir-sirma banda Syam makela morga damani. Anggo sahaba mengingat waktu malas ko uhurta. Iya, on pe suku kanami matongon na Syam tontong nami tontong pamupus. Nani na Syam tulang do muhubani panroh na Syam sadarion jana do bani pangalololon nami. Ang gunung si padason na Syam taringa boros tenger na kenay padas kenay bun ni jujung niya turang. Asa sonari ma panorang ni hatong kamatan ni tulang ang kuna sahata pen na Syam pakutontong nami nukan bunte malasur nami balus na Syam hanami. Sarahata mang nami tatap ni mereka munti ay. Na malitagan upang tondong bona, tondong bangihut marhitihon na marsanina, rosi tondong bangihut na marhitihon bapa na marsanina. Sana mahdata? Dobaay ma? Abe memang dok maluhi raw. Iya malas suhur. Jadi ay ma magkala haruroh namin majumpah kon na Syam at adong do nalaho si hatar na Syam. Terima kasih ma. Terima kasih matongon bani Tuhan malas suhur nami roh tongon na Syam tontong nami girah bani tuga-tuga dilo-dilo nami. Nadong matongon marsada niriah panagulan muriah pakon on managabehala nami. Ase bani saderon do matongon tarpasu-pasu sidia marhite na posoni Tuhan igareja alani ay nakin do mejaluhan nami na Syam tulang tapi sugar sonapi nakin paroh nami marsomba bani na Syam tontong nami jana sonay do penatarbekan nami nakin nasongon pinggan pangololoan sugario tik penakin nay padas kanami itu lang pala si tahun sugari bagal penakin nay padas kanami lang pala si pujion lang sundak pulung lang si so jadi balia lang sundak mantalan kon age si bahinon nami lang sini itu lang alani ay sugari sonay penakin narpontos kanami marhaso makatan di upasa matoron nami toras manini bulung ni timbaho toras kumabulung ni sirere horas mana Syam tontong nami naman jalo horas kumagihan nami buruk. Ay matuhin makela. On petulang dokdas na Syam ipogunya laman namion roh dohan nami marsompah kulubini na Syam tulang tapi mardingat panorang sugari na Syam na lebeon pe sompah kanami das masompah-sompah nami agibani na Syam odoran na ipudi nahanin na Syam tulang. Iya terima kasih mak. Paimaroh na Syam marsompah kubin nami tondong. Sadamariah tatene kita haganupan tondong legal-legal morga ita. Sadama panjaluan tetapi makela mengingat waktu maju mundur malah. Dah? Tulang par musik. Nah, izin pa na Syam. Bayan. Asa roh kanami marsompah kulubini tontong namion. Baik kam na girang-girangin na segirang kumapan jalon nami na martontong marboru at kulubin na riyon. Bayan. Asa roh kanami marsompah. Maju ita ulit maluhali dah. Sabar.
sumpah ko lebih-lebih mo malas mo hasipin na sumpah ko kanami ay maakula perdagingan sunay kay partuntion nami sunay man tersumpah ko kanami mamalas mo na siyam tuntong nami sa isong katani na matua mga taon nami asar ni puldong-puldong matungon sugupan ni balang sahua horas man na siyam tuntong nami haganupan kanami piburu mo lang baho iya tapos ka na Makela mala subur ni hanami tondong na siyam haganupan neja tongon rohon na siyam marsombah ku lebih-lebih nami jadi 10 untuk si majujung ni nasyam ay mana songon hormat ni nasyam pasangat kon hanami si biak tondong halane Makela tonggo nami hubani Tuhan ando hormat tongon hubabon narion sehat-sehat manasyam Makela nami keluarga besar damanik jorgit ipasu-pasu tu ay matongo tulak songon hatali upasa mana makatahon ase boras sabur-saburan ibaboni pinggan pasu horas mahita haganupan na martondong maranak boru Tuhan ne batama na masuk-masuk ay matongo ya Makela nami tulang yang dohatan panugulan namion tulang nanti di waktu aku sudah menerima pemberkatan pernikahan aku ingin nyanyi di hadapan tulang nini tulang ya kalau memang itu rencanamu nang tulang semua mendukung niko jadi halanian Makela marga manik malitehan pasu-pasu ay ijay may ipatari da kurang nami malas di hurang nami hubani panagulan tulang sunahan Makela ilang lagi na siyam do lang tulang alani nini parumeko pinatuari hubaku lewat WA ang roh mahuli tulang at turang sunay ganes yopong kaganupan jenges mahuli pantuling ko ilobe-lobe ni tulang ay pakunaturang asay paikat parumatangga kon halani sudia pebahan ni duit na sinari holi ang kupamonay ni humbani tulang opong haganupan marpasu-pasu mahuli ni Tuhan hubani keluarga na itu din ibaku tulang ay lang yung pwede namin hulabi man na dua maju 2 langkah pa iya jadi sadarioni nang patugah mabaku na do ijan tihon kohinan jadi tulang tulu hali mahuidah parumekon panagulan mon mantihuti kompetisi Indonesian Idol iya lang pala jadi juara 1 memang tapi dihut doba di nominasi 10 besar request lagunya nang lagi pabado rawai na manakin juga ni hataku lebih-lebih tulangon ay alumni Indonesian Idol dohoniku ulang hatahon lang tahun nang angkol lang ibut ko surga lah Europe permain baru iya bantu lebih inang berdua iya ahalagu mu panagolan inang pangguruan iya lamar maloi ni kepenakan nang pabador Makela ni iya yakin tangan tulang angko baru manikon maloro mandoding iya hubani abang nami Parsugi Buaya, Parjanji Matoga, Pargotari,